نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muazzaz samiin, añí aijja onorar samne Suratur Ra'dor 12 nombor ar 13 nombor e duwá ayat loiyaré házir óiyi. Incá Allah, Allah subhanahu wa taala zodi toufik de, e dunú ayator torjuma ar kessú tafsir wa tacrih boyan gorim. Muazzaz samiin, e dunú ayator torjuma de tafsir híkka zaibar age ekkán jinis age boyan gorá zadde, e ayat ín loi yar agor ziín ayat soli giyé goi, ín loi honó robto asé né naki nái? Te e ayat ín loi yar agor ayat loiyaró wakei robto asé. Robto ki buli hoilé, yar agottú ziín ayat ókkol boyan goijjé Allah subhanahu wa taala, ayat ínor mazé touhidor dalail ókkol Allah subhanahu wa taala boyan goijjé. Yar agor dorosor mazé insánor foidaicor zemonor mazé, matahátor mazé kessú hotá Allah subhanahu wa taala formaiyé. Masalan, insánore Allah subhanahu wa taala foida gorí dere foila cúrur mazé mar feçor gorbor mazé Allah subhanahu wa taala insánore de, here bara hínore Allah subhanahu wa taala kengori kengori bara hín oinno ayat ókkolor mazé Allah subhanahu wa taala formaiyé. Ar here mar feçor gorbor mazé hotodin muddot foijjonto Allah taala raké, Allar kudrot ar de hékmot, e sombonde boyan goijjé Allah subhanahu wa taala yar agor ayator mazé. Te Allah subhanahu wa taalar hañsé hár ekkán cizor ekkán andaza mukorror asé. Allah subhanahu wa taala hár cizor ekkán andaza Allar hañsé mukorror asé. Híyan mutabek tamam ciz ókkolor faisalaré Allah subhanahu wa taala goré. Fottíkkán cizolla Allah foila hár cizolla ekkán andaz raikké, andaz híyanore, híyan mutabek Allah taala faisala goré. Honó maincé zodi honó cizoré cufaiya gorí goillé gorók, zahér gorí goillé gorók, ín beggún Allah taala zane. E hotá ín hoiyé diya. Yar agor ayator mazé ín Allah taalar wahadaniyotor, touhidor dalail ókkol boyan gorí aiyér de hoiyé diya. Te raitor andáror mazé cufi roiyé de hín, dinor mazé sole de hín, hár insánor, hár nofsor bútore, insánor monor bútore ki sole de, ki guzore de, ín beggún Allah taala zane. Allah ín kudrot wala. Te Allah subhanahu wa taala aró insánor uore rahám gorí, korom gorí, doya gorí, Insánor jan adde insánor maloré, amaloré hefazot goríbolla, insánor janoré adde amaloré hefazot goríbolla firista hín mukorror gorí diye Allah. Toh firista híne hodún baade hodún, yeke baade digar híne duty yó anjam de, duty goré. Toh Allattún zedún foijjonto uggwá insánoré Allah taala rakíbolla, hefazot goríbolla Allattú monca ó, firista hínor dóri Allah taala hefazot goré. Te uggwá insánor háyat céc ói giyé goi, otóba honó musibot aibar asé, ítar mukoddorma leikká asé, Allah subhanahu wa taala tuáñra firista hínoré hóthai féle, hóthai féle ar ódde ítar uore yián ai zagói, otóba firista hínor zoriya ítar mout de. Te hotá iín Allah subhanahu wa taala yar agor dorosor mazé ziín hoó giyé, e Allah subhanahu wa taala iín hoiyé diya. Fúañti fúañti ekkán Allar ttún dostur ó boyan goijjé. Yar agor dorosot, yar agor ayator mazé. Ki dostur en hoilé, insánottún átten sarí andase bondo gorí, beggún Allaye goré buli hoi, boi no tákon sa. Insánottú nizor hálotoré nizottú thík gorón sa. Kiyólla Allah taala thík goríbolla kudurot híyan insánoré Allaye diyé dé. Buddí, ahol, ektiyar híyan ó Allah taala diya. Te Allaye yar agor ayator mazé hoódde Allaye honó koumoré, koumor hálotoré otukkún foijjonto no bodole, zetukkún foijjonto hítarar nizor hálotoré nize bodoli no féle. Honó koumor hálotoré otukkún foijjonto Allah taala no bodole, zetukkún foijjonto hítarar nizor hálotoré nize bodoli no fare. Misal, honó koum bála hálotor mazé asé. Toh bála hálotot asé de, hálot híinoré Allah subhanahu wa taala otukkún foijjonto hóraf ikká no nizaibo, zetukkún foijjonto ítara nizor amal hóraf ónor zoriya, ítarar cámate amalor zoriya nizoré nize hóraf ikká no niza. Toi ar Allah insánolla buli modotgar ó, Allah sára insánolla ar honó modotgar ó hé nái. Hádis corifor mazé aiccé, sahaba keram rizwanullahi alaihim ajmaine huzurottún fusár gorédde, "Ya Rasulallah, zettór mazé Allar musibot, azab hín aiyé, héttor mazé zodi añárar bútore zodi bála manúic ó táke, héttor mazé añáráre hálak gorí diya zaibo néki?" Hén hoi fusár goijjé. "Anuhlaku fina salihun?" Añárar bútore zodi bála manúic ó táke, zodi azab aile, musibot aile, añárar dua bála manúic dua hálak ói zaibo néki? Hén hoi. Héttor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé, zettór mazé maincór bútore hórabi beci ói zagói, héttor mazé gom manúic ó azabor mazé fori aró ki ói zagói, hálak ói zagói, mogor ahérator mazé bec kom óibo dé. Tóile hotá yián hoitó saidde, Allaye hoódde tuáñra hálotoré, "Innallaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Tuáñrar hálotoré zedún foijjonto tuáñra hóraf banai no félo, hédun Allah taalaye tuáñrar hálotor hóraf no banaibo, tuáñrare musibot no dibo, azab no dibo, oinno koum musollot no goribo. Oinno koum musollot goré de tuáñrar, tuáñrar amol hóraf ói zailói goi. Héndilla tuáñrar nize bade tuáñra hálotor zedún foijjonto tuáñra cúndor ikká no nizo, tuáñrar amolor zoriya tuáñrar hálot, amol bála gorí aró cúndor ikká hálot zedún foijjonto no nizo, hédun foijjonto tuáñrar hálotor Allah cúndor gorí no dibo. Ei jinis yián kúb sáf gorí Allah subhanahu wa taala yar agor ayator mazé clear gorí hoi diyé. Te ehón aiyó añára 12 nombor ayator torjuma, 13 nombor ayator torjuma ar ei duno ayator tofsir. Muazzaz samiin, añára ehón aiyí mukoddimar torori hotá hoó giyé, híin loi ehón 12 nombor ar de 13 nombor ayator mazé robto ziyán asé, robto híyanor ikká ar torjuma de tofsiror ikká. Robto óilde ki buli hoilé, yar agor ayator mazé Allah subhanahu wa taala touhidor dalailoré zikir goijjíl. Ehóno Allah subhanahu wa taala hé silsilar mazé ayat inor mazé ódde Touhidor dalailoré Allah subhanahu wa taala zikir gorér. Allah subhanahu wa taala formadde, هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. Allah ibá en zat, zibáye tuáñráre dhor lagaibólla ar honótte honótte ummaid dalaibólla, zibáye tuáñráre dhor lagaibólla ar acá yó, honótte honótte acá yó héndilla dibólla, يريكم البرق, bijilir somok yíanoré dahá. Bijilir somok mani añárar zubanor mazé háça zil marari. Bijilir koçok somok háça zil mare de. Yíanoré Allah subhanahu wa taala dahá, en dahá de kiyólla, tuáñrattú, tuáñra híinor zoriya honótte honótte tuáñra dhoroiyó, tuáñra abar acá ummaid goró. Yíanolla bóli híin dahá de. وينشئ السحاب الثقال. Ar Allah subhanahu wa taala bari, kúb boro, bor uzon ola héndilla miyula yó, badol ó Allah subhanahu wa taala foida goré. Miyula ín age no accíl asmanor nise, bari bari miyula ókkol Allah taala abar hér foida gorí de. Ar hére bijilir koçok somok háça zil mare de, lait uggúa mare de, híba yó Allah taala dahá tuáñráre. Híba dekíle tuáñrattún ó mare zor nuaite nuaite agor cúai giyé goi, zor aibó de yíanor tuáñra acá goró. Abar híba dekíle tuáñra kiyé kiyé dhoroiyó. Híba honó háça zil maribó no, híba honó giya háça zil híbattú honó tháçal foribó no, honó yíanor tuáñrattú dhor lage. Tó Allah subhanahu wa taala formadde, e tuáñrar dhor adde hóuf, e din yíanolla Allah subhanahu wa taala bari miyula ókkolore foida goré, hére bijilir koçok adde somok inoré dahá. Ibá óilde 12 nombor ayator torjuma. 13 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala formadde, ويسبح الرعد بحمده. Ar tosbí goré, miyulalla uggúa Allarottún firista mukorror gorí diyé, miyulalla firista hodún diyé. E miyular firista íbar nam óilde Ra'ad. ويسبح الرعد, sura íbar nam óilde sura Ra'ad. E lofzo íba loi aró sura íbar nam diya giyé. Hoóde tosbí goré Allah taalar hamdor sáñte, Allar tarifor sáñte tosbí goré, miyular uore mutayin gorí de firista híbaye. Hé firistaye tosbí goré. Miyulalla Allar tuggúa firista gúa ki gorí diyé? Mutayin gorí diyé. Híbaye hoóde tosbí goré Allah taalar hamdor sáñte, tarifor sáñte. Yar fore aró, والملائكة من خيفته. Aró baki firista ókkol asé, híine yó Allar dhore, Allar tosbí boyan goré. ويرسل الصواعق. Ar Allah subhanahu wa taala sawa'iq, íba sa'iqatunor jama. Dheba mati aró diba niki tháçal fore, híin ó Allah subhanahu wa taala, ziba sawa'iq hoóde, dheba mati tháçal diba fore, híin ó Allah taala beje. Hoóde híin ó Allah taala honikor hañsé beje, foóñsai de. فيصيب بها من يشاء. Hé tháçal íba Allaye zar matát félaito saá, hítar matát féla, hítar gaat fore. Allaye zar matát félaito saibó, hítar gaat foribó. Híin beggún Allaye goré de. Híin beggún goré honnúa? Allah. Beggún Allaye goráito sailé Allaye gorái fare, félai fare. Kintu وهم يجادلون في الله. Hén hálotor mazé yó maincé Allar babote, Allar mutallek zogora goré. Kissú kissú mucrik ókkol, naforman ókkol, jahel ókkol, hén ottór mazé yó Allar loi aró zogora goré. وهو شديد المحال. Allah subhanahu wa taala bohút sokto dóroiya, sokto pakorne wala, sokto takot wala Allah subhanahu wa taala. E dunú ayator eddúr óilde torjuma. Ehón añára ei 12 nombor ayator tofsir rikká. Muazzaz samiin, añára ehón aiyí foila cúrur mazé 12 nombor ayator tofsir rikká. 12 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala ziyán hotá hoiyé, وهو الذي يريكم البرق, hén hoiyé dé re, Allah en zat zibáye bork ziyán hoór, bijilir ziyán comok, ziyánore añára háça zil hoi, añárar hotár mazé bijili mare hoó, Urdur mazé bijili hoó. E borok hoóde honnánore, borok hoóde kiyóre? Zibáye borokore, borokun. Zibáye borok ziyán asé, híyanore tuáñrare comkaiyóre dahá. Borokore comkaiyóre dahá hoódde. Borok hare hoó, يريكم البرق, zibáye dahá tuáñrare borok ziyán asé híyanore dahá. Borok hoóde en ekkán rucnire, ziyán háwaye miyúlare mariyaró, háwa loi miyúla loiyaró ekkán loi ekkán thokraiyaró, ziyán niki lait zahér ó, yíanore hoóde borok, Arabir mazé. Borkun iriya. Yíanore hoóde Arabir mazé borkun. Háwa loi miyúla loi thokraiyaró, ekkán loi ekkán bari háiyaró, ziyán niki lait zahér ó, lait ekkán miyúlar mazé dahá diya, lamba loor goriyaró, yíanore hoóde Arabir mazé borkun. Yían Allaye dahá de. Yían hone dahá de? Hén ki hér honikka takot asé né, zaiyaré daháibolla? Hén dahá de hone? Allaye dahá de. Tó borok yíanore Allah subhanahu wa taala háwa loi miyúla loi thokraiyaró tuáñrare dahá de, yían ekkán Allar kudurotor uore ekkán wazeh dolil. Kiyólla wazeh dolil de? Soóna tuáñra. Miyúla hoóde inde faní, biza jinis. Héndilla háwa yó thánda jinis. Háwa, miyúla, iín hudún rutubot ola, thánda ola jinis. Thándar mazé abar hére oin dahádde tuáñrare, lait. Thándar mazé abar kaáñrun dahádde. Allah keén kudurot ola soóna. Hére oinor ajezare Allah subhanahu wa taala dahádde. Thánda de biza jinis, híinor mazé Allah subhanahu wa taala duniyanore thokra baiyaró, thándare thándare thokra baiyaró, kintu cúana ekkán oin niyalai dahádde. Ze oin loiyaró, thánda loi, biza loi, ekkán ekkán bilkul mutozad, ekkán ekkán bilkul zid. Héndilla diyan zitore, ziyan zid jinisor mazé Allah subhanahu wa taala abar gorom jinis, gorom loi, e duniyan loi, gorom loi, kaáñrun loi, e duniyan loi zid. Háwa de fanir mazé, hér ekkán abar Allah subhanahu wa taala gorom, oin, kaáñrun hére Allah taala niyalai dahár tuáñrare. Toi iín Allah taalar kudurot sára, Allah taalar ajib gorib kudurot sára ar kessú ói fare né? Ekkán zidore dusra ekkán zidor mazé, ujudor mazé anon hoódde yián. Thándar fúañr mazé abar Allah taala gorom foida gorí der, hér abar lait foida gorí der, iín Allar kudurot sára ar kessú ói fare né? No fare. Te ehón zetór mazé bijili maribó, két gór yá ziín asé, híine ar bijili marile mottor zor dibo de yíanor ummait loi, ummait loi aró hítara zor dibo, híanor ummait de acá loi aró hítara kúci ó. Ar honótte honótte óde kéttolla ókkole dhoraiyó, bicí zor dile hétomma tarár fosol nocco ói zaibou, yíanor dhoró asé abar. E duniyair mazé zedún hades ziín asé jinis, iín beggúnor mazé, beggúnor hálot endilla. Kiyólla zedún hadesat ókkol asé, hades jinis, duniyair mazé zedún alamor mazé, zedún mazé duniyair kúlor bútore zedún hades jinis ókkol asé, iín beggúnor obosta endilla. Híinottú honótte honótte nafar acá gorá za, ar honótte honótte híinottú nuksanor hótara asé. Ze honó jinisor mazé duniyair mazé héndilla. Zedún hades jinis ókkol asé, híinor mazé maincé lafor acá goré, abar híinottú honó nuksanor hótara yó táke. Te asolor mazé ere Allah subhanahu wa taala ekkán dhor, ekkán acá. Mufassirin keram ókkole hoódde hondilla, خوفا وطمعا ziyán hoór, yíanottún Allah subhanahu wa taala asolor mazé maincóre iman cíkai de. Imanor ziyán sóhi mokam asé, híyan بين الخوف والرجاء. Iman hoódin Allar uore biccác ziyán asé, yían Allar dhoró raká foribó, Allar rahámotor ummaitó táka foribó. Ei jinis yían mufassirin keram ókkole yíanottún, miyulor mazé bijili dahái aró tuáñrare dhoró hóufo, yíanoré tuáñrare Allah subhanahu wa taala foida gorí aró dahár. Yíanottún arekkán jinis tará loi giyé de, loi de hondilla, hoóde yíanor mazé asolor mazé imanor mokam ziyán asé, yíanoré Allah taala batai der, dorporda. Yíano ekkán jinis. Dusra nombor mazé Allah subhanahu wa taala ayator mazé hoiyé de, وينشئ السحاب الثقال. Hoóde hoiyé Allah subhanahu wa taala bari miyula ókkolore de asé Allah subhanahu wa taala foida gorí de. To bari miyula ókkol Allah taala ikkattún híkka nida, Allahtún ziyánor mazé zoddito mon asé, híyanor mazé nide aró Allahtún monca asé, híyanor mazé bari miyula híinoré Allah taala fíristar maiddome híinoré kedai aró híyanor mazé nide aró de. To zorore homai dito mone hoóle Allahtú homai de, bec dito mone hoóle bec de. Zor íba mufid óit fare, muzir óit fare, híbar dóri faida óit fare, nuksan óit fare. Beggún Allar mociyotor uore. Beggún kiyór uore? Allah taalar mociyotor uore, Allar moncar uore. Te iín hodún Allar kudurotor wahed dolil no ni? Allah taalar wahadaniyotor uore endilla wazeh dolil no ni? Iínor uore tuáñra sinta bábona goró. Hén hoiyóre Allah subhanahu wa taala ayat iínor nazil goijjé. Muazzaz samiin, añára ehón aiyí 13 nombor ayator ikká. 13 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala formadde, ويسبح الرعد بحمده. Hoóde ra'd zibá fírista asé, Allah subhanahu wa taala miyulalla buli mukorror gorí raikké de fírista, híbar nam óilde ra'd. E sombonde uggwá hádis Imam Tirmizi rahimahullah, 3117 nombor rewayot. Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, الرعد ملك من ملائكة الله. Hoóde ra'd hoóde íba Allah taala fírista ókkolor bútore uggwá fírista. موكل بالسحاب معه مخاريق من نار يسوق بها السحاب حيث شاء الله. Hoóde fírista híbare mukorror gorá giyé de kiyólla? Miyulare Allarttú zikká nizaito mone hoór híkka, híbar zoriya nizaibálla. Híbar hátor mazé hoóle kuñça táke. Keñdaibálla de en ekkán ciz táke. Cóñk hoóle hoó, mare de ekkán jinis eriya, héilla ekkán kuñça táke. Keñda de ekkán jinis táke hátor mazé fíristar íbar. Ela fírista hottór, kuñça hottór, Allahu alam, Allah dada, Allah sára ar kiyé no zane yián. Kuñça híyan loiyaré bóle miyulare de asé keda de fíristai. Miyula ókkol ekká ekká duñre diya, ín fíristai keda de. Toi ela kuñça íba marile de asé comok yián foida ói diriya. Toi saincisdan ókkole hotá yián hoó, hoóde miyular mazé positive asé, negative asé. Musbot, monfi, diniyan anaser hoóde miyular mazé asé. Ziínor thokoranor zoriya awaz foida ó, hén hoó híyan. Saincisdan ókkole hoó diri. Asolor mazé Wohíye, wohír zoriya añára yián keéngorí zanir? Iín sáñs zan ekkán héyali jinis. Ziyán wohír zoriya zanir, yián óilde hákiki jinis. Te Allah subhanahu wa taala Rosul sallallahu alaihi wasallamore zanai diyé, Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé, Imam Tirmizi rahmatullah alaihi hadis ibá ainné, sóiyi hadis. Hóde Raad hoiyé de uggwá firista, zibáre Allah taala mukorror goijjé de, miyól ókkolore kédaibolla, híbar átor mazé mokharik ókkol asé, mani kuñça táke, kéda ze jinis yián táke, couk hoó otóba kédaibolla jinis yián átor mazé táke. Allaye zikká nizaito hoó híkka hítara miyólore nizai, nizaiyóre ziyán mazé zor dito hoó yián mazé zor de. Te añára wohír zoriya hotá zani faillám, Raad hóde ibá ki jinis, miyóla duñre de, iín ende duñre de no, iínore firista ekká dade, zikká niza, kédaiyóre híkka dade. E hotá añára clear gorí buzi faillám. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam abar héndilla miyólar mazé thokra ói zoriya zibá niki awaz ó, ei awaz íba sombonde Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahaba keramor torfottún rewayet uggwá endilla asé, zibá niki Abdullah ibn Zubairor rewayet. Mawqufan. Imam Bukhari rahmatullah Adabul Mufrador mazé ainné sonod sóhi. Sóhi sonod loi aiccé yián. Abdullah ibn Zubair radiyallahu taala anhuma hoódde, Abdullah ibn Zubair radiyallahu taala anhuma bóle, Raad firistar awaz íba fúnile eriya, honnúa bijilir awaz íba fúnile, uggwá dheba namate niya, íba fúnile tommaze hotá bon gorí felaito, "Subhanalladhi yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi." E dua íba foitto. "Subhanalladhi yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi." Imam Bukhari rahmatullah alaihi ar uggwá kitab lekíye Adabul Mufrad, íbar mazé íba ainné, muhaddisin keram ókkole hoódde hondilla, íbar sonod sóhi. Héndilla uggwá dua mochúr asé ya. Bijilir awaz fúnile, dhebar awaz fúnile, baade tháral maredde ín fúnile, étor mazé uggwá dua foré de asé. Dua íba hádisor mazé aiccé, mogor hádis íbar sonodor mazé kissú zuuf asé. Zuuf táileyó dua íba fora zaibo. Kiyólla fora zaibo de? Íba dua hísabe fora zaibo, íba fozilotor sombonde aiccé de, étolla íba dua fora zaibo. Kintu Rosul sallallahu alaihi wasallame foijjé buli hé yián guarantee di hoi no faribo. Dua foitto foille osubida nai. Kiyólla hádis kitab ókkolor mazé dua íba zaga faiyé. Aksar hádisor mazé Imam Tirmizi rahmatullah alaihi ainné hádis íbare, 3540 nombor rewayat. Musnad Ahmador mazé ainné, aró oinno oinno aimma muhaddisin ókkol ziín asé, ítara hádis íbare ainné, dua wala hádis íba. Hádis íba ki? Zettót mazé hoóde tuáñra tháral awaz, bijilir awaz, dhebar awaz ín fúnile, "Allahumma la taqtulna bi ghadabik", ó Allah, tuñí añáre tuáñr gozob diyaré añáráre tuñí hálak no goijjó, mani mari no félaiyó, "wa la tuhlikna bi azabik", tuáñr azab diyaré añáráre hálak no goijjó, "wa afina qabla zalik", añáráre híyar age age añáráre afiyot do, añáráre hefazot goró, basó. Hádisor sonodor mazé kissú zuuf asé de híyanolla buli direct huzure hoiyé buli hoi thík gorí hoi no failleyó mogor dua íba fora zaibo. Awaz ín fúnile, dhebar awaz, tháralar awaz, bijili mare de hér awaz ó de íba, górong gorí mare de awaz íba fúnile dua íba fora zaibo. Íba ki? "Allahumma la taqtulna bi ghadabik, wa la tuhlikna bi azabik, wa afina qabla zalik." Íba fora zaibo. Abe ehón añára aiyí, Allah subhanahu wa taala hoódde hondilla, e Raad zibá niki firista asé íbaye, hoóde Allah taalar taarif goríye, ar oinno oinno firista ókkol ziín asé híiniyó, Allar azaboré dhorai, Allaré dhorai, aró Allah taalar tosbí goré, ba yar baade zai aró Allah subhanahu wa taala hoódde, ziyán niki sawaek ziyán asé, zibá niki bijilir ziyán taakot asé, taakotottú ziyán Allah subhanahu wa taala ítara thokorai aró zekkán niki bijilittú ziyán niki ki tháral fore, tháral ziyán asé, híyanoré Allah subhanahu wa taala "fayusibu biha man yasha". Zar matát félaite mone hoó, zare fare félaite mone hoó, tare féla. Zar hañsé foóñsaite mone hoó, Allah tare foóñsai de. Tarfore yó hoóde insán ín endilla endilla zogorhalu de, toóu Allar sombonde tará hoóde beci zogorha gore. Hálake Allatala boro sókto kuwot wala, ar Allatala gerefto gorne wala. Ere zibá niki mehal accíya, codidul mehal, e mehal ibá cobdo ibá mimor mazé zer diyaré forile, mimor mazé zer diyaré forile mehalor maána óilde Allar gerefto, Allar kuwot, Allar takot. Yíanor maána. Mimor mazé zer di forile eri. Aggúa óilde mimor mazé fec di forile tomar muhal zibá hoó, íbar maána óilde batel, zut, kélafe wakeya, íbar muhal hoó diriya. Uggúa óilde mehal, uggúa óilde muhal. Toi muhal maáni óilde kélafe wakeya, baade de asé batel, zut. Mimor mazé fec dile. Zodi mehal, mimor mazé zer di forile, héttor mazé kuwot, gerefto goron, dóron, azab don. Yían eriya. Yíantu endilla mimor mazé zer dile kiyór maána? Allar pakor, Allar takot, Allar azab, Allar gerefto. Yíanor maána. Almuhim, e ayator kúlasa óilde hondilla, fírista uggúa zibá miyúlolla mukoror gorí raikké, híbaye Allar taarif goré, tosbí goré, ar baki fíristaye, oinno fíristaye Allatalar tosbí goré, baade Allar hóufe, Allar dhoore. Allaye miyúlor mazé ziín bijili mare, koçok mare, baade tháçal fore híin Allatala zaré foóñsai dibo no, taré foóñsai diye, héndilla. Tarfore yó Allatala eén kudurot ola ói baade yó toóu Allar sombonde hoóde insáne zogora gore. Allaré nafor, Allar babote naziba hotá ókkol hoó, Allar naformani gore, cirik gore. Te Allah subhanahu wa taala mogor doromor doroiya, Allatala sókto takot ola, Allatala doro azab doiya. Tarfore yó toóu insáne toóu ki gore de? Hóddormi gore de, e hotá yían ayator kúlasa. E sombonde mufassirin keram ókkole ekkán wakiya yó boyan gore. Ek to wakiya yían de asé Imam Kurtubi rahmatullah alaihi ainné, Al Jami li Ahkamil Kuranor mazé Imam Kurtubi ainné. Baittar mazé hoói dira. Wakiya yían ki buli hoilé, Rosul sallallahu alaihi wasallam Modina tákite kobile Ameror duwá manúic uggúa óilde Amer ibne Tufail, uggúa óilde Arbod ibne Robiya. Duwá manúice Rosul sallallahu alaihi wasallamore ekkore kotol goríbar erada loiyóre Modina aiccé, ítara din zone hotá banaiyé. Hotá banaiyé de hondilla, Amere hoódde, "Tui mor fúañti táic ni, mui hoóde Muhammod loiyóre hotábattára hoóin, ede mazé hotá hoiyóre mui híbar uore, mani híbare mor hotár mazé mong no gorí félaim, hétor mazé tui aiyóre asté gorí toloar loiyóre mari di félaibi. Toloar tor fúañti de táibo, toloar loiyóre mari dibi, niyalaiyóre mari dibi," en hoiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam ede asé, Amer ede asé, Amere Rosul sallallahu alaihi wasallamore hotá hoór, hotá hoódde, "Ai Muhammod, añí zodi tuáñr etteba goríle, añí hítara iman no aníya, hínde kafer ókkol. Tar baade añí tuáñr hotá, tuáñr uore iman aníle, hétor mazé añí ki hók faiyum?" Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Oinno musolman ókkole ze hók fa, ze zimmadari asé, tarár uore hé zimmadari tor uore aái dibo, ze hók fa, híyan tuiyó fabi." Te héndilla endilla óile kiyá no hoóde tuñí cóoror mazé, Modina cóoror mazé tuñí hákem óiba, añár gramor mazé, añár kobilar mazé añí hákem óiyum, añáre hákem, hókumot yían ere diba né tuñí? En hoiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde tuáñr kobilar mazé tuñí hákem óon, yían ekkán de añár ektiyaror bútore jinis no. Allaye zaré saá taré hókumot de, zaré saá tattú loi féle. Híyan ekkán hottór hoóde, ektiyar, híyan añár ektiyaror bútore nái. Ettór mazé Amere hoódde, "Accá, thík asé." Hoóde, "Tuñí ekkána gorí, tuáñr lói hás hotá asé, ekkána uçíyaré ekkána ekká aiyó," hoiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde uçíyaré aiccé. Hétunor mazé de asé Amere uitaré icára gorí dibo, Arbodoré. Arbodoré icára gorí diyére, íte de asé toloar engorí niyalaití tar át jam ói giyói ar lari no farer. Ar lari no farer, íte durót tíai giyói. Tíai giyói de ettór mazé giyói, ot fai félaiye ítara. Ot faiyaré ítara atata fatata dár goiyóla. Babá, eilla de obosta háraf óibo buli hoi. Dáiti fotór mazé de asé, uite de, Arabot engori át niyalaite sailé híte dur mazé, híte fotór mazé, híte fotór mazé mori giyói. Ó zibá niki Amer asé, híte fotór mazé gilot gorí nilli. Óite kengori moijjé fotót? Arabot zibá tolwar niyalail híte, hítar uore miyula sára, giya sára, thára loggúa matár uore foriyaré te mori giyói. Ite Amer zibá ite asé Rosul sallallahu alaihi wasallam hotábattára hoiyaré huzurore kotol goríbolla mogot uail, hítattu gilot kudun dhang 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 gattú niyala cúru di. Híte hoódde guddatun guddatul ba'ir hoódde. Iín hoódde uñçóttu niyala de hílla gilot eri, gilot híine añáre ki gorí faribó ehón hoi. Tar baade dasi to goddari gorédde uá. Sululiya buli hoó, erokom hotóttu zai, ecór mazé Sululiya kobile, Sululiyar dase hímar mazé híte dase goille goi. Hoódde mui yó mazé moittum niya, hén hoiyaré híyantu abbar uiththí. Uçí baade abbar ende, híte moribó de, ot fairar molkol moutore gail der, Allar nobire gail der. E, Azrail, molkol mout, tui zodi ikká aiyós, tore kuar furai felaim. Hén hoiyaré híte molkol moutore gail der híte. Baade dase Rosul sallallahu alaihi wasallamore gail der. Gail di di di. Hítar jahalotor zoriya, nadanir zoriya, híte nize, nizere nize beci giya buli, tokobburi goronor zoriya, Allar takotore, Allar kudurotore no sinonor zoriya, hoddormi goronor zoriya, goddari goronor zoriya, híte heddur mazé furai giyói. Híte uore tharal foriyaré, Arabotor uore tharal foriyaré te furai giyói, híte heddur mazé gilot niliyaré furai giyói. Te hétolla hoódde ki, Allah hoódde, "وهم يجادلون." Hítarar uore añár endilla kudurot ókkol, añí zaré saá taré di fari. Tarfore yó hítara toó en dikí baade yó toó dó hoddormi goré de, toó endilla insán hodin. Kissú kissú insán endilla, endilla zid, endilla mani zidlu, endilla insán de asé, kissú kissú insán endilla hóraf. Iyan Allah subhanahu wa taala boyan gorédde. Iín hoódde Allah subhanahu wa taala sáre insánore Allar takotor uore, sáre insane biccác goríballa, Allar kudurotor uore biccác goríballa. Tuáñrar honó takot, iín honó takot no, Allar takotor samne. Iín bekkún Allar kudurotor takotor zodi jáñçor cóo mari dile, tuáñrar de asé ki, hín takot zedún banor duniyar mazé zedún etemi hoó, e hoó, se hoó, iín bekkún Allar takotor cók mazé moccá zalot de no. Mor jáñçar cóo mari dile, moccá zal mari dile, hín honó, moccá zal hínor honó wujud udde no táke. Allar kudurot mari dile, tuáñrar hín honó cis udde no, tuáñrar zettór takot olobo goi. Hétolla tuáñra moklukor zin takot ókkol zoma gorér, hínore, hínore tuáñra, hínore dhorai, hínore boi gorí. Amerikar etemore, folnare, dosonare, itar takotore, uitar takotore boi gorí. Saiyó, Allar uore tuwakkul, hók hotá, iman, iyanore tozolzul gorí félaiba saiyó, iyanore bácai di félaiba saiyó. E ayat inottu hotá inni óilde. Allah subhanahu wa taala beggúnore buzíbolla toufik enayet gorouk. Allar kudurotor uore biccác goríbolla, takotor uore biccác goríbolla, iín honó takot udda no, iín duniyar mazé, iín moklukottu zin asé iín. Honó kessú no Allar kudurotor mukabalar mazé. Ei jinis iyan fakka gorí yekinor sáñte dilor mazé zomaibolla toufik enayet gorouk. Amin.